ngivumelana lo akhona ngamenzelanga yona bra amniki inhliziyo yami yonke bra ndamnika uthando lwami lonke ngibone bra la ngibona uzinikele bra emntwini ngento yonke onayo qomba uncamela yena bra uphilela yena ubomi bakho but I appreciate bra nakalibona uthando lwami la uthando lwami kuye Uvela vula wena. Mkhona benkulu. Kha uthatha icompound namanzi omhlamba inyama. Okay. Awenza nona? Silinde wena usivulele igate. Yayazi angikwazi uyivula le gate. Hayibo lo mfusi ixoxa ngayivuli nje yena. Yathanda uthetha makhambi yovula igate. Yena ndivule ngokwami. Baby. I mean Choma ngeke izakuvusela impahla la gate. Uzoyivula lo. Ayike bethoma andiyeke. Kha makasibonisane pha kuleli. Okay, kubona. Disho fondini ba msapha sukwethuka sizenza short kubone into ezinjalo. Lo mfana lo hlobo enimona ngalo umfana oright kubone. Dinguthanda, dingutotoswa limama kubona. Nabo babini abafana but uzothini impatho yakho towards uAbi. Uzoqhubeka kumphathe kakuhle okanye uzothini uzawutshintsha indlela yakho okanye uzawuqhubeka ngohlobo wenza ngathi Enye into yabo izolo into anenzele yona impilo. Like ndicinga ubuyumva nguye ngilungise into zami address because wow. Impilo manje unemali but akandithandi. Abibi yanithanda brother kuyandithanda and uyaninakekela. Yo, ayithethwa ngothando kulaa mfana. But akanamoto silonto iqhalo inkinga ngifuna imali. Into sayithini na wena? Abasithini bra? Ati ngofuna somewhere now. Sikhaya now sikhaya. Andifake mali zakho. Angifake. Please. Zirentele. Hayi wena finance ahlasa abimo sigqibele na. Ngifuna impilo njo. Zawusifuna indawo rent. Impilo thina lo. Hayi mama futhi. Bonke bebengifuna I told myself mina ngizopusha ndihambe ndafunda ndahamba ndabona ukuba impilo ayikho lula ngoba bonke bebengifuna I told myself mina ngizopusha ndiye ndahamba ndabona ntwana kunzima apha mane ngcingo mama ndiye ndahamba ndabona ntwana Gena. Lenyanga nje iwani mntaka mama ndingakuboni sowungaka. Hayi ke iminyaka yabaleka ngxaki manje ixesheni. Abo ibintwana yami 18. Hayi kaloku usesikolweni lo uyamazi and namhlanje ke badlala isoccer. So nobuya late ke mntaka mama. Hayi man nami ndikhumbulele lapha ekhaya manje ngoba ngizohlala ixesha nyaka. Can enjoy. Hayi ke mntasekhaya uze menye sana. Uyayilibala ke into yokubana ke wawungamkanga kakuhle ke apha ekhaya. Iphi khona la nonkroyi wawuhamba naye ubaleka naye apha mntakabawo kubnandi kubhizi thina singezizo izinto. Ubona uba into ba yena ukhethe uba nguMiss Queen of the world. Man ndawe man ndizihlala kakhulu man apha nje uzama into zami xa ube right man. Ingadini ngathi xa ube nje man. Kodwa kusekhaya nalapha ugqibeleni. Sekhaya ndimi enkulu apha. Yo hayi ke enkulu. Ayikho into ezaphinde ndiyithethe ke mntasekhaya ungahlala ke. Akho ngxaki. Ngithandona apha ndilamela ulamo man. Yo ndithanda leti yakho futhi. Yo mntasekhaya asikho isonga apha and esikho isonga apho sesomntana please. Yo hayi sonelamo nolamo lo phakathi ngisongezi. Asikhathi ngabisikhona into ezitshela ngesikhathi ngathi mama. Umama ingase ndikamvusa ndithi jonga laa nto wawuyithetha yeyi sana usile uyageza man.
Pilo. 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 Lona kodwa phela bani nibheka umkhukhu phayi into ebenasesikhobeni Ane ekhaya sanontonto nezivele lesivele ngapha kwaBlesse ekhaya. Mule, cebo zanihlala lapha. Hlapha. Cebo umeza wena khane mbona. Besinimgqibele izolo benyuka isitan phethi ibheke ezininzi nikoshoyo kubusihla. Okay. Eke sana ugela kayazi bindlu yakhe ichiswe ngomphiko. Ngishoxoka. Umfana ubalekile nentombi yakhe encane babantu bayekapa. I'm high ngechaya ngensanga benza imali xothi phanga ndinomkharisha azibweni nembanga khumbula inkonzo qho ngecawa khula kwami benifunda imibhalo banika ishanja egemini Zeta buyumza kodwa man. Bhuti. Wacha kanjani tayam? Trend wena. Ya semandleni bhuti man. Yo, hawa itayam. Kumuntu ngustan kid yayapi? Oh, hayi sibanjwe sisibhande yaha. Sibanjwe sisibhande. Athi bayisupport inkulweni. Hayi sapusha la. Wait, ikoma nalapha ngokuthomba. Ibona. Oh, ndiyambona. Usaproduce no. Ya saproduce ayibambele. Ibambele lapha endlini. Akusahamba ndakhalela phembuyela emculweni kanjani bayas. Wena uqonita ukuthi sabetha pho. Yo uzethu ndibuze zona because wazikhupha kumo uzakhetha uJola. Yo habo bro ndo. Ke bakhetha ulandela lamntana. Aborenga bolwada ngo. Ya bhuti. Bayema ndishanga uringa mhlawumbe bethiwe man izinplug man. Yo bhuti nokwazi tu. Nokwazi because wakhetha unshiyapha bahamba. Hayi bhuti. So ngekwazi. Akho wetha yam. Yebo. Ayi. Yeah, right. Right wena. Shap nam. Ama ndingabidoza man ngicobuzela mathumba. Elam ndimthandeka. Thandeka. Okay, ama nje. Kufane chele yami chamaphumi. Nozobe chele yami ngijimile. Hayibo. Ubona njani lo? Yazi ngikufanisa nje engibuyela uJohn anele. Wow, anele ayaphela kudala man lo. Andinga ndizojola nawe man. Utsho kanje neguthi. Shumo yini? Andibambe inamba yakho ngifika udlule bayifoni. Sanibona. Nasi eguthi fayini. Okay, la iseva sandwa sami sine. Ayo ngayi guthi. Engathi. Okay, ke ngithana le ice. Ayifuna ne? Baqapha umthandeni. Yo. Baby, ngikuthanda 1,000 1,000 2,000 2,000 3,000 3,000 4,000 Baby, ngikuthanda 1,000 Ansakwazi usihlalela nje endlini Ngondihleli cinga wena Oh, sithambisa Ngicela ukuza ngibona umfana wamdaba sinekhathi. Amnyama mhlophanga. Athi ngubani kanjani? Bathi umpilo. Ukuthe befike lapho khona umfana endifunayo. Lile ndilithonsi leqe phupha lendlela ikholula dinga impupha mara ixesha ndizolenza nindupha ngolongolo ndibhekile Hayibo, mntakamama, wathula nje sana utyiwa yintoni? Akho ndilungayo man. Hayi man sizozama nokuse eli. Sawuqhubeka ngikangeni. Hello Wanel. Ya man ngafumana indawo man sajonga. Kodwa masidibande ibhathethi yakhe late. Okay. Sure. Yo, hayi mntakamama uphuma ekuthetheni. Isengila anele lo wanda nokunqanda ngaye phofu lo wawubuye imehlo lingaka. Ekutshithele phofu ngompilo. Uyilibele lonto leyo. Wow! Wathembisa uzohlala nami Wakoncinga ulubambo lwami
Usabhala ngami mosha ixesha lami Ansakufuna icela ungeke Lento yethu mayivele iphele Dala ndicela ndisithi masithethe Why ufuna ndikuleqe Why ufuna ndiqeqe Ndiyabona Uyajola Hayi man ilapha ngikhayela iflat kanjani kophetho zaziyo ukuthi zikhona singapha hawu manje sesijonga Sibuya kude ngale ngesayo Dale asiphathe imikondo sishone empini Dale asiphathe imikondo sishone empini Ngoba kudala befuna ukusibona sihlukana ngeke mfuna Ngoba kudala befuna ukusibona sicabanga Mina umsebenzi kesana neyophuma amapha sihambe flat so wena abojwa flat zahlala yo hayi ngonda ezimnani ezi yo sozahlala kunye ngone akungqame likhangela ngoba Salo ijonga la flat yakhe anileke kwa mfowile ndibile phofana bona mhlanga sonenzela ke phambi yena umkha nesene ngene ngicela